Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, эһиги саха сатаабата суох биэриини көрөҕүт. Тирииттэн оҥоһуллубут оҥоһук уһун үйэлээх, бөҕө-таҕа буолар. Ол иһин даҕаны оттон биһиги сахалар былыр-былыргыттан тирии оҥоһугу сыаналыыбыт. Онтон бүгүҥҥү биэриим ыалдьыта тирииттэн олус ураты, дьикти оҥоһуктары оҥорор сатабыллаах. Мин аттыбар Светлана Николаевна Семенова. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Светлана Николаевнаттан эн бу үлэлэрин биллэллэр, тарҕаналлар, грант сүүйбүтүн, араас быыстапкаларга кыттаҥҥын, биристээн миэстэлэргэ тиксэҕин. Быйыл бу дьэ Якутия мастеровая эмиэ буолаары турар, онно дьэ бэлэмнэнии кытаанах буолуохтаах. Дьэ быйыл тугунан сөхтөрөҕүнүй, тугу бэлэмнээтиҥ диэххэ. Оттон быйыл улахан уратым былырыыҥҥытааҕар былырыын хаһан кыттыбытым. Бу кожаттан чороон оҥоһуута диэн. Чэ быйылгы иэйиим чороон. Ол бу чорооммун уруккаттан баҕа санаалаах этим. Чороон оҥорорго кожаттан. Хайдаҕын примерно представляйдыыр этим. Ол гынан баран то илиим тиийбэххэ сылдьыбыта. Ол сылдьаммын арай хаҥа дьыл иннигэр объявление кэллэ. Художественный музей конкурс тэрийэр на били елка оонньууругар диэн. Именно Чороон изобилие диэн темаҕа. Ол онно дьэ Аны бу курдук хайдах размерин иһин уже биэрбиттэрэ. Ол иһин буоллаҕына Москваҕа олорор дьүөгэбэр Лариса Степановаҕа миэхэ көмөлөс маны суоттаан, расчеттаан көрдөрөн биэрдиэбиппин бу курдук туох оҥорон электронканан ыыппытын быһаммын. Дьэ кини киэбинэн ол маннык оонньуурдар оҥороммун ол музейга эмиэ бириистээх миэстэҕэ тиксибитим. Маннык кыракыйдар буллаа диэбит Оруобуна бу. Ээ, маннык улаханнара Ато кинне улахан елкаҕа туруорар балахтара дьэ ол иһин. Сөп, сөп. Ааха, онон курдук кыайан турардаахпыт дьөгөбүнэн дьакка. Ааха, уонна онтон кэлин бу уже улаатыннаран бэйэм ити тикпитим. Уонна ол же чороон тематыгар бу маннык же эмиэ чороон сумка. Бу маны оло бу дизайнерскай диэхтэрэ Хайаабытым. Это хуа, аха, бу бэйэм бу формовка диэн. Манна киэп оҥорон бараҥҥын онно тириинин чэтэн бараҥҥын тиирэҕин уонна куурбутун да куурдаҕын диэн. Ити иһигэр маннык хаптаххай диэбит да. Аны иһигэр дьэ мана туох угулларый диэххэ. Ата бу туох барыта батар. Наадалаах дьигинэн барыта батар эбит дии. Да, бу наоборот бастакы маннык чороону оҥорбутум. Ол вообще хаптаҕай этэ. Ну телефон эрэ киирэр этэ. Ол иһин били арыал элбэх ээкэй киирдин диэммин өссө улаатыннарбыт дьүһүнүм. Ону бу хоруйан бу маннык быһыылаатын да? Ааха, то специально чороону оттумайгынаттаҕым дии. Чороонтон иһиттэрэн, онтон. Ол же чороон тематыгар буоллаҕына бу маннык куунка оҥорбутум. Бу мантыкайым эмиэ ол чороон. Олус ураты эмиэ. Оҥоһук. Оо, иһин олох көрүҥ бу. Бэйэтинэн. Наһаа аккуратнай, наһаа үчүгэй. Дьэ уонна бу чороон дьэ тугун сөбүлээтин, бу туохха эйигин бу иэйиигэ, иэйиигэ бу быйыл быйылгы иэйиим чороон диэтиҥ дьэ. Ата именно чороон диэн буолбатах, именно сахам культуратын гарьеттэрэммин ол бу оҥоһуктарбын оҥорор буоллаҕым дии. Кини оһуордарыгар, бу хахабыт малларыгар, именно били маллаах иһиттэр, иҥин холобура бу. Бу маны баҕар көрөөччүлэрбит көрөн турардаахтара буолуо, маннык курдук маллаах иһиттэри эмиэ Стан Николаевна үчүгэй Бу кожанан оҥоһуллар. Уонна буоллаҕына маллаах иһит ити кийиккэ бэлэх ууналлар дии манныгы. Ол иһин бу маҕан оннук хакаастыыллар. Үчүгэй. Маны холобура ыраахтан көрдөххө туос да диэххэ киһи туой да диэххэ маннык тирииттэн маннык оҥоһуллара олус дьикти уонна кэрэхсэбиллээх. Дьэ, бу оччоҕуна бу чорооммут оҥоруутун, кыратык технологиятын оччоҕуна бу бастакытын ахтан аастыбыт. Бу маннык курдук киэптэртэн оҥоһуллар Аха. да? Уонна онтон маннык кожаннан бурдук быһабыт. Алта чаастан турар. Алта буолуохтаах буолбуччу да? Уонна ол кожаларбын манна инчэтэн бараммын бу тиснениябын оҥоробун. Оттон не обязательно тиснение. Выжигайдыахха дөһөп, уруһуйдуохха дөһөп. Оттон бэйэҥ фантазияҥ туоха тиэрдэринэн аха. Ол тиснение түспүтүн кэннэ уже бэйэ-бэйэлэригэр холбоон тигэттиибит уонна бу бүтэһигэр маннык ну обработкалаан биэрэбит. Уонна онон бүтэр. Бу буллаҕына уонна таһам интэриэһинэй диэн кырдьык Туох хахалыы бу матыыппыт бу маннык туоҕа аан бастакытын холобура мин көрөбүн буллаадыбыт да. Ону дьэ бу маннык табыллар эбит диэн холобура бу маннык турара игин хайдах Оттон туохтарый ситиһиллэрий диэххэ. Оттон кожа материал вообще пластичный баҕайы. Киниттэн тугу баҕарар оҥоруохха сөп. Хартыына даҕаны Ол иһин били чэ Кини кытары ханна баар үлэлиэх Да, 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 да. Сэр. Онтон дьэ туоҕун кыратык кэпсиир буоллахыбыт тиснение диэтибит. Тиснение. Дии. Билигин кыратык биһиги ону көрдөрөн ылыахпытын сөп. Да дьэ бу туох ньыма эбитий, туох эбитий диэммит кыратык көрдөрөн ааһыахха да. Онно биһиэхэ бу кожа наада, уу наада. Губка уонна маны инчэтэбит кожабытын. Кожа инчэйдэҕинэ кини туох буолар да? Барытын үчүгэй соҕустук инник инчэтэн биэрэр. Там пластичный материал. Тугу баҕарар оҥоруохха сөп. Ити холобура формовкалааннар иҥин быһах кыынын иҥин оҥороллор. Быһах кыынын эмиэ оҥорооччу буолан эмиэ уоннык тиснениелаан ойуулаан. Муҥур хуокта диэххэ сөп да? Хайдах тоноор кожа нан мээчик оҥороллорбуттан курдук эмиэ диир. Оны дьэ бу кырдьык Эмиэ фантазия наада бу маннык курдук холобура интэриэһинэй ураты үлэлэри оҥорорго. Дьэ маннык курдук буоллаҕына сөп да? Ол кэнниттэн бу трафарет ылабыт оһуорбутун уонна бу улахан оһуору хайыахха дии маннык ууран баран бу манан дьэ били батыһыннараҕын ити Кытыытынан да? Кытыытынан аха. Бу оттон трафарет туһунан кэпсиир буоллахха бу анал анаан оҥоһуллубут маннык атламмата буолуо дии. Аа бэйэм хакаастаабытым. Олор ким эрэ оҥоруон баҕарар буоллаҕына. Ото бу ойуутун бэйэтин кинигэттэн ылбыт. Уонна миэхэ маннык трафарет наада диэн. Сөп, онно хакаастыахха сөп холобура. Эбитти. Уонна тобу инструмеммыт эмиэ анал кожаны кытары үлэлиир инструмент Хадара куттанам кожаны хайтан биһим диэммин. Хайтан Хайатбаккын да. Уонна күүскэ хайа биле ойуута көстөрүн курдук. Сөп сөп. Бу именно кожа растительного дубления диэн. Холобура ити хромовое дубление ити уже таһа краскалаах туохха манныгы кыайан оҥорбоккун. Ол кожа кожа араас буллаа дьыбытта кыччыт. Финишная обработка таһуох. Эн чону маннык кожанан үлэлииргин ордороҕун. Онтон ол аата холобура миэхэ кожа хаалбыт буоллаҕына, онон табыллыбат буоллаа диэбит да. Ты именно кожа растительного дубления диэн ыллахатына оччоҕуна биирдэ тиснини. Атын атын кожаҕа тиснини оҥоруохха сөп через пресс. Ол атын онно бурдук илиигинэн уже хромовайга оҥорбохун хатаан. Дьэ маннык онно дьэ хайыыр эппит Ити тисненни ити бака хайыылары бириэмэҕэр холобура бу араас ньымалар бааллар. Атын ньымалар аһаа бааллар. Бу буоллаҕына выжиганиянан оҥоһуллубут выжиганияны эмиэ туттуохха. Ол буллаана маннык тугунан хайанарый? Оҥоһулларый? Вот эти выжигательный аппарат по для дерева диэн баар дии маска уруһуйдуур тэрил. Ол онон же. Кожам очубаатык туохтанар. Оттон ол бу пирографияны итинниги хайа баҕарар кожаҕа оҥоруохха сөп. Кырдык эрэ буоллун. Оттон контраст буоларын курдук. Көрөөччүлэрбит кыттыһаллар. Күндү көрөөччүлэр кыттыһын, ыйыттыктаах булахытына, тугу эрэ этиэргиттээх булахытына уонна эйиэхэ үрдүк-үрдүк ситиһиилэри баҕарбыттар көрөөччүлэрбит. Уонна бу штампинг диэн баар. Маннык штамп. Холобура бу бабочка. Маннык специальный штамп баар, бу хибэккилэр иҥин. Ол ону манна эмиэ инчэтэн бараҥҥын инник сайталыыгын, оччоҕуна маннык ойуу түһэҥ. Оното бу маннык өҥө краскалааммыт ситиһэбит дии. Бу маннык же кожа оҥорон бараҥҥын ол кожаҕын краскалаан биэриэххин сөп. Краскабыт анал кожаҕа диэн атыллар. Онтон бу кожаны кытары үлэлииргин хаамай туоҕун астынаҕаный, тугун тугу тугу угуйарый эйигин маннык үлэлииргэ? Тун именно бile хаҥаттан хаҥаны ким да хаһан даҕаны оҥорботоҕун оҥорорум ол миэхэ ордук дууһабын үөрдэр диэбит курдук холобура. Астынаҕын. Уонна биир постоянно били биири оҥоро олоруохпун эмиэ сөбүлээбэппин. Ол иһин сырыы аайы тугу эрэ хаҥаны көрдүүбүн, хаҥаны боруобалыыбын. Кожа бу тирии оннугу оннук кыаҕы биэрэр. Биэрэр Онтон бу айар үлэҕэр үксүн национальный матыыптар. Ол эйигин бу туохтуур. Хаамай иэйигин. Оннук тоҕо диэтэххэ атын суумкалары интернет нөҥүө дуу, маҕаһыынтан дуу баран төһө баҕарар ылыаххын сөп буоллаа дии. Онтон бу мин оҥорор оҥорорум курдугу миигиттэн атын уже хантан да ылбаххын диэ курдук. Мин эрэ холобура оҥоробун. Э уонна өссө бу биир суумкам эмиэ аал лук мас диэн эмиэ бу хаҥа. Ити хаҥа идея. Үчүгэйди. Маны дизайнерскай холобура чэ баайы дии кэлиэ. Ол гынан баран дизайнерскайдык маннык хайдах быһыылаахтык буоларын химбир оннук быһаарыахха наада буллаа. Ол эмиэ атын буллаа дибит да. Оттон манна оҥорбут киһи диигин уонна дьэ онно хайдах итиһэбин диэҥҥин токуйдугун буоллаа дии. Онтон хатаннаҕына дьэ били астыныы кэлэр. Нуолура ыраханан онно хатара дьаһаныыбын. Биир киһи Онтон самое главное идеята. Идеятын ылыахха наада, онтон уже идеятын хайаан бараҥҥын уже токуйдугун. Хайдах маны итиһэбин диэҥҥин. Атаһаама сөбүлүүр ньымаҥ ханныгый? Холобура, бу тиснение баар, полиграфия баар, штампирование диэ куданы үксүн хайдаҕа туһанаҕыный? От тиснение или тоҕо эрэ илиинэн тигэрбин, илиинэн оҥорорбун наһаа сөбүлүүбүн. Ордук. Эдэр сылдьан бу оһуорун хоччаҥарбат этим. Онтон бу тилинэн хайыах оҥорор туттуор буолбутум кэннэ аны оһуора Уох оҥордохпуна хайда эрэ астыма курдукпун. Хахам оһуорун биир кыбыттахпына дьэ бу хахабын дэнэбин буоллаа дьэ. Көрөөччүлэрбит мастер-класс ыйыппыттар ыытаҕын да? Мастер-класс ыытабын аха. Ким баҕалаах кэлэннэр үөрэнэн тугу эрэ оҥостон бараллар. Аха, ити көрөөччүбүтүгэр Светлана Николаевна нүмерин ыытыахпыт. Онто холобура бу маннык оҥороон, онно ити сумка баар дии холобура бу маннык чороон сумка. Дьэ хайдах төһө уустугу, төһө оҥоһулларый уонна бу уратылара холобура баҕар кэпсээтэххэ. Отон бу формовка диэн буоллаҕына уустуга диэн бу уруһуйун ол кожаҥ инчэҕэй идэҕинэ оҥоруоххун наада. Уонна формовкатын формовкалыы охсуоххун наада. Тоҕо диэтэххэ иккистээн, үһүстээн илиппэт курдук. То уонна улахан уустуга уһуох диэҥ оттон уһунка барыта примерно биир буоллаҕа дии. Ханан быатын ханан иилэргин токкуйдуугун уонна төһө төһө һээкэйи киллэрэргин төһө улахан объемнаах оҥороргун ону токкуйдуур буоллаҕын дии. Дьэрэ, өссө хаалбыт эбит. Аха. Оттон эн бэйэн күннээҕи олоххор инниги кэтэҕин кэтэрин буолуо дьи бэйэн астына. Кэтэбин. Бу бэйэбэр хаһан эрэ оҥостубут суумкабын куруук постоянно кэтэр суумкам бу. Ити мин наһаа интэриэһинэй быһыылаах дьэ. Онтон холобура баҕар көрөөччүлэрбит интэриэһиргииллэрэ буолуо. Мин баҕарар маннык туохпун холобура маннык идеябын тохтуон дуо диэн баҕар интэриэһиргиэхтэрэ дии. Бу Онтон холобура көрөөччү этин заказка холобура. Оттон бастаан толкуйдуубун буоллаҕа дии миэхэ аһатыыбын дуу холобура мин оборудованием да тиийиэ суоҕун сөп эбэтэр Отон хатыыбын диэтэхпинэ оҥоробун бэйэм көрүөхпүн билиэхпин хатаас кэллэҕинэ сөп дьара Ээ, биир туоҕум алименым киитэриллибэтэх эбит. Манна туох мээнэ буолбатах эбит күндү көрөөччүлэр. Наһаа интэриэһинэй эбит. Киһи манна киирэн маннык бара туруон баҕарар. Оттон бу холобура мин кыратык сыыһа ойо маннык кыратык хамсаабыппын. Онон көмөт да Оо, бу инчаайар даҕаны көнөр. Ээ, көннөрүөххэ сөп дьэ. Дьэ, түһэрдим. Аха. Көрдөрүөххэ эрэ көрөөччүлэрбитигэр маннык таҕыста. Хайдах хатыырбынан. Итинникке бу икки штампаны туттабын. Холобура биирэ бу курдук. Уонна итинник курдук гынан баран кыра. Били бу бу именно били кыраҕас сирдэригэр онно. Дьэ уонна манна ылыаххара уонна бурдук уураҕын ити уонна бурдук саайаҥҥын баран иһэҕин. Оо, наһаа үлэлээх эбит дии, маннык хас биирдии туоҕун Уонна бурдук хидигирдик дьэ ити маннык бу холобура бу трафаретын тугун иһин биир маннык батыһаҕын. Бат бэйэн холобура Маны маны хайыы уохтаатыҥ курдук. Бу маннык ити халгыыта вот трафарет буоллаҕа. Мин олох трафаретынан мороз бара турбутум. Дьэ ничего, итини буоллаҕына көннөрөҕүн. Кыһалла кыһаллабын кырдьык даҕаны. Бу маннык бу материалба онон били маннык гынан биэрэҕин. Оччоҕуна били наһаа биллибэт буолар аһаа. Маны көннүөн хөбөбүттик кырдьык даҕаны. Уонна бу улахан оһуор тиснениеларга наоборот легче, чем били кыра оһуор. Оннук буолла Кыраҥ буоллаҕына ну кыран инструменинэн били туох буоллаҕа дьэ арый сложно. Кичээн манна хадар быдан ыарахан буолар оннук буолла дьэ. Дьоно маны дальше оҥоруох. Онтон дьэ кутта туохтуум тоҕо тэрген наһаа туохтаах эбит. Мээнэ буолбатах Бу эбит. бу мантыкатын иин оҥор бу. Туох барысты. Аха. Дьэ бу буллаҕына биллэр технология да? Биллэр аха. Күскэ хай. Э күскэ хайабын да? Биирдэ күскэ хай. О. Эн бу сыат стажерик. Маннык. Ай, ай, маннык эбит. Аха. Э, шубаты хайанар эбит чыгызык. Огунамара хин бир кыратык бортулаатым. Бу көммөт да. Көнө? Э, мен никканан көндөрү хаһап кыратык. Урдук арыы билеттен сглаживайдан береҕин булла ди. Да олох били хайыабат. Олох аһары билиэк буолбат буолбат кыайан. Кыратык көннөрүөххэ сөп эбит. Уонна биир өттүттэн хаҕала, оччоҕуна били мантыгайын мана хаҕала. Оччоҕуна таххан биэрэр ити оһуору. Рельефтанан биэрэр. Аһааннык эбит. Отон эн бэйэҥ ханнык улуустан төрүттээххиний? Мин Үһээ Бүлүү улууһа Далыр нэһилиэгиттэн. Онтон бу кыратык туоҕу кэпсиир буоллахха, холобура, үлэ, бу урукку үлэлэргиниин көрөн, холобура, туохтааҥҥын билигин хоогун ханыыр буоллаххына, холобура, дии бу. бэйэн туохтан хаҕылаабыккыный, онтон билигин дьэ маннык оҥорон хайатаххына туохтан барыта хаҕыламмытай уонна билиҥҥи бу суолгун ханыыр буоллахха холобура бэйэм идэбин буллум, бэйэм туохпун хайаатым диэҥҥин хананар буолуохтааххын дии. Это бу уже арыт ол быһатанар буолбутун кэннэ оннук ханаа кэлбитэ. Бу мин тоҕо диэтэххэ мин билигин уже хасыа даже 5 чаастан манна мастерскойбар киириэхпин сөп. Үөрэ-көтө олох. Өссө тыгыр астына-астына дьэ олох үөрэ-көтө киирэммин үллээн киирэн барабын уонна дьэ бу кырдьык мин сөбүлүүр дьарыгым диэммин. Ол иннинэ дьиҥэ үөрэммитим ырааттаҕа дии. Уонна тоҕо кожаҕа барбыппын дьэ билбэтим. Кожа били эмиэ муҥкалары иһин көрөн, кошелектары көрөн маннык оҥорбут киһи дии саныыр этим. Онтон иһиттэрин пенсия таххан бараммын тугунан дьарыгырбыт киһи диэн онно. Онтон иһин биир били хайдара ити паспорт хаҕа оҥорортон, кошелектан, иҥин хайда эрэ дууһам үөрбэт этэ. Онтон арай ол биирдэ дьүөгэбэр олороммун тууйас туоҕунан тууйас турар этэ. Уонна ону көрөн бараммын, оо, маннык курдук куораттан эмиэ оҥоруохха сөбө диэн санаа кэлбитэ уонна дьэ ол онтон саҕалаан. Суолун арыллан, иигин арыллан. Ото бу кожаҕа үлэлииргэ хаама сүрүнэ туох диэн этиэн этэй? Һуу, ким баҕарар оҥоруон сөп. Дии саныыгын. Баҕа санаа эрэ наада. Уонна Күрэх. Да. Ким баҕа санаа. Туох даҕаны ураты киһи оҥорбот холобура бу маны. Киһи хатыыры киһи хатыырын киһи хатыыр диye курда. Холобура ити хоро дьоннор үчүгэй баата уруйдулар дии мин холобура оннук хатаан уруйдуом аата. Онтон бу маннык курдугу ким баҕарар оҥоруон Дии. Очону манна уруһуйдуур туох хатабыл наһаа наһаа тоһуох курдук да. Холобура бу кожаҕа эмиэ уруһуйдьут дьоннор холобура ылыстахтарына Киһини даҕаны портрет курдук оҥорон таһаарыахтарын сөп. Ытык восканы оруобуна оҥорон таһаарыахтарын сөп манна. Тиснениенэн аха. Мин ону, конечно, хатаабаппын. Кырдьык оннук кыах эмиэ баар дии. Оннук туохтарын эмиэ хайыахха сөп. Онно үчүгэй инструмент наада аха. Ото бу кожаны холобура хантан тастан заказтаан ылаҕын буллаа Ата мин Тавро диэн маҕаһыынтан ити онлайн маҕаһыын бар. Ол онто заказтаан ылам. Аха, көрөөччүлэрбит ыйыппыттар, ортотунан биир хумка холобура сыаната төһө буоларый диэн. Ортотунан 8-9 тыһыынча. Буолар. Кожан бэйэ үлэ уонна кожа сыаналанар буоллаҕа диэбит да. Биһиги биһиги биирибит бүтэрэ номнуо тиийэн кэл номнуо чугаһаатыбыт диэххэ. Онтон буллаҕына холобура бу көрөн ото кыратык көрүөххэ оҥорон Хатаабыппын диэххэ. Онтон инники былаанын дьэ туохха хатарый? Быйылгы туоҕун чараан. Өссө туохха эрэ баар хараҕын быраҕыллыбыта буолуо дуу? Эргэн оруоҕуҥ. Чэ уонна Оттон миэхэ ол хайаан да туох эрэ ыал диэн буотах. Мин уже бу сарсыарда тураммын тугу эрэ гынардааҕым миэхэ уже дьол диэбит курдук. Уже уже ситистим тугу баҕарарбын диэбит курдук. Сөп. Уонна дьоттон эмиэ хахалыы матыыптар эйигин оттон угуйа, иэйэ тура булахтара дибит да. Сөп. Аха, махтал буоллун, Светлана Николаевна. Аны баны кырдык хайыахха. Аха. Маннык манна эмиэ үлэлэрэ бу араас үлэни барытын хайыан хөптүбүт да бу маннык курдук дьэ муура суох айар үлэн. Өссө даҕаны кынаттанан, иннин диэки бара турдун, хахабыт культурата, хахабыт туоҕа эмиэ кэҥээн, хайдан, эн үлэлэргэр бу маннык кылаас илиигинэн оҥоһуллубут үлэлэргэр эмиэ даҕаны туойулла, маннык оҥоһулла турдуннар, баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр, бу маннык оттон Светлана Николаевна даҕаны эппитин курдук барыта кыах барыта кыаллар. Саха сатаабата суох, онон эһиги эмиэ маннык курдук холобура тириигэ бэйэҕитин холонон көрүөххүтүн сөп киһи хатыыр эбит диэххэ бэйэм эмиэ холонон көрдүм. Аха. Онон уонна ханатыахпын баҕарабын биһиги саха сатаабата суох биирибитин көтүппэккэ көрүн көрсүөххэ диэри күндү көрөөччүлэр. Саха сатаабата суох кинигэ үһүс чааһа Саҥа дьылы көрсө ааҕааччыларга күндү бэлэх буолар. Саха киһитэ дьыл түөрт кэмин туһалаахтык атаарарын, дьоллоох олох оҥосторун кинигэ тистибит. Дьиэ-уот тутуута, үүнээйини олордуу, тиэргэни тупсарыы, квартираны киэргэтии туһунан сиһилии сурулунна. Дизайнердар, биологтар, тутааччылар, ыал мааны хаһаайкалара, блогердар сиэрдээх сүбэлэрэ киирдэ. Хас биирдии ааҕааччы кинигэттэн биэс харах дьиэ-уот алгыһын бэлэх тутуо. Бу ыйыллыбыт нүөмэрдэртэн сиһилии билсиҥ.